My name is Lanutoshi Aier, President of the Ao Students Conference. Well, my name is Mr. Temong Konyak. I am the President of Konyak Students Union. Myself, Tapi Bom, President, Bom Student Conference. Thank you for having us. About today's meeting, it was convened by the Department of Power, Nagaland, regarding the 186 megawatt Dikhu hydroelectric project, which comprises of Mokokchung, Longleng, and Mon district. Actually, this was the first meeting initiated by the department with the three student unit. We are also new regarding this project, but we, what to say, we have learned a lot today, and I think my colleagues, my counterparts can supplement. Yes, this is our first meeting with the Department of Power, Government of Nagaland. They have invited us and they have highlighted so many things, so many upcoming projects that they are bringing with that Dikhu hydro project. And yeah, it was a great opportunity to attend this program. I think this project will be very beneficial, not only to the affected villages, but to all the three districts, because what we have seen in the Doyang Hydro project, we have seen great development in that area, in that impacted area, and we have seen great rise of entrepreneurship, and also the Lothas, they are doing great business in tourism, and we have seen business flourishing in the district. So if this Dikhu hydro project, it is come into place, then it will be a great benefit for entrepreneurs, young entrepreneurs and upcoming entrepreneurs of the three districts. Yes, comparing to this Dikhu hydro project is even more than two times larger than the Dikhu hydro project. So I believe this will not only benefit the landowner or the affected villages, but to all the three district as well as even the other district as well, and Naga in general. See, regarding the tourism, Nagaland have seen influx of local tourists. Local tourists means Indians and also tourists from abroad. And we have seen few districts benefiting from all these tourists. So if this project come into place, then district like Mokokchung, Longleng, and Mon can also be benefited. Age te koa nishina Doyang Hydro Project te Naga manu sob karne ekta leisure place ekta hoi jaise. Aro takhan busti khan aro kun kun kiba kuri ase, takhan toh bishi beneficial. And in the first place, I was told that even the villages impacted by the Doyang Hydro Project, they were apprehensive, reluctant. But I was told that at the moment they are asking for more projects, similar projects in their areas. So at the moment we have also few villages very apprehensive of this said project. And if we can convince or if we can clear the apprehensions, doubts, then this project will be very beneficial for tourism industries. Regarding this project, since we are also new, I was apprised by the day the department highlighted about the various projects, the road connectivity and the recent bridges which will be submerged if this project come into place. It will also be replaced by new bridges, and all the affected villages or affected areas of the three districts, it will be connected by new roads. That's how we were told by the department. And like I said, we really wish that this project come into place and development in those far-flung areas, local villages will also be benefited. Actually, this project, I think it started year back. This is not a new project, but the department has called up only today, and we are having the aji meeting loi ase, and we come to know that this project etu tu bishi benefit hobo ena bhabna ase. And then moreover, when it comes to the issue related to the education system or something like student activities, we can clarify it or we can take any decision. But regarding this water geographical, I mean, like water and land, we have a tribal apex body, that is our Phom People Council. So whatever decisions they made, we will follow according to them. That's all. I want to make an appeal to the two villages, since they are very apprehensive, Nagamese prai. Ini, this is my appeal to the Khangching and Niang village. Takan ini itu project karne olop apprehensive unia hunise, ami khan aji ahina. Aro takan maybe they have some misconceptions. Itu karne itu project to Naga manu sob karne beneficial ase. Most ami khan tinta district karne, Mokokchung, Longleng aro Mon karne. Aro koa nishina takhan newspaper te ami khan dikhi paise ke 50% of the land will be submerged enika takhan etu khan kunba apprehensive kurna likha bi paise. Hoilebi as per the department takhan koi ase ki iman tak effect nohobo. Aro etu impact enika ekta hobole ase koile survey tu kuribo dibi. Survey tu kura piche te etu enika impact ase koile tu why take up the project na? Etu ami khan local population aro human existence karne etu project to problem hobole ase koile to department para bi nolobo. Hoilebi etia without any survey ami khan enika apprehensive hua to etu ami khan sob karne bhal nohoi. Etu karne request kuri ase villagers khan sob ki etu project to at least takhan bi etu survey kuribo dibi. Etu piche te etu laga findings hisab te ami khan bi department para etu go forward kuribo na nokuribo. Tate moikhan actual data ahi jabo, etu technical issues khan etu ki ase, ami khan sob jani jabo. Aro koa nishina moikhan Nagaland to age jabo karne kunba para to sacrifices kuribo lage ami khan sob. Kunba ami khan Naga nation karne ami khan puila ami khan la forefathers aro Naga freedom fighters khan para struggle kurina aise. Etu nishina ami khan Nagaland development karne land owners khan para mati to ami khan sob karne etu enika contribute kura nai koile to ami khan age ketia bi najabo. Ami khan tribal areas te kile development projects khan iman dheri loi problem olai, ami khan mati issue karne land owners para mati karne olop enika problem bishi thaka karne age jabo napare. Etu para Naga manu sob karne etu Khangching village para aro Niang village para etu Naga manu karne sacrifice kuri ase ami khan. Aro government para aro department para koi ase land kiman jai ase, farm land aro ki ki development activities kun te impact hobo, fairly compensate kuribo enika aji department para koa ami khan jani paise. To mati hoile bi ki hoile bi etu free para dibole nohoi, government para fairly compensate kuri dibo enika aji jani paise. Etu nishina ami khan la mati kiman ta impact hobole ase etu project karne nohoi na, etu Naga manu karne aro Naga manu karne development karne di ase. Etu laga understanding karne ami khan aro etu enika etu project to duita village karne age jabo para nai koile etu ami khan history will not be kind to us na. Duita village karne etu ami khan Nagaland etu development rukhi jaise koa tu etu ami khan sabi tu etu kiman afsos kotha. Aru enika development projects ani bole years and years kheta baji te he ami khan anibo pare. Aru Nagaland government te iman resources nai ki aji yate reject hoise, kali tate banabo, enika laga kotha. Ami khan iman resources nai, ami khan sob para jani ase. To enika opportunity aha time te ami khan sob para land owners kiman ase, etu not only about Longleng, Mon para bi hobi, Mokokchung para bi hobi, NOC dise, etu piche te agree kurise koile to MOU signing hobo. Enika time te compensation laga issue ki ki bishi ahibo. Government para fairly compensate kuribo koise. Ami khan etu project age jabole ekta privilege tu dibo lage. Department ke bi ekta chance dibo lage. Tahan ke etu survey kuribole ekbar opportunity dibi na. Survey te thik howa nai koile to ami khan Phom Student Council, Konyak Student Union, Ao Student Conference, ami khan para etu safety nai, etu rukhabi kobo to ami khan para. Hoile bi without any survey ami khan assumptions para aru hearsay para ami khan etu project iman bhal rukhai dile etu ami khan tinta district karne nohoi na, Nagaland laga iman dangor problem te ami khan power dependent state ekta nishina te etu bishi dukh ase. Etu karne etu hi appeal ase, bhabi sabo lage aru ekta at least survey karne chance dibo lage aru etu project to age jabole ami khan bi tahan bi ekta second thought thakile Naga manu sob karne bhal. Etu Longleng karne nohoi, etu Mokokchung karne nohoi, etu Mon karne nohoi, hoile bi Naga manu karne ami khan bi ki kuribo, etu ami khan la bosti para bi kiman tak etu mati sacrifice kuribo paribo, etu ekta bhabna kurile bishi bhal kurna etu request ekta janai di ase. Thank you. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.